mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray naga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Feebox nagpalawas nin lahar advisory sa may pamitisan kan Bulkan Mayon dalan sa padagos na paguran. Legazpi City Task Force Kaayusan at Kalinisan pigbabantayan naman asin pigsisitar an paglibot kan mga badyaw ngunya na panonin Pasko. Sa lado nasyonal, pagpauktaban ni Marcos na pirmahan ang 2025 national budget parte kan check and balance kan sa tuyang constitution. Kamara suportado as respetado ang desisyon ni Marcos na pag-adalan ng ni Marahay bago pirmahan ang 2025 national budget. Kaligtasan ni Mary Jane Veloso siniguro ni Marcos. Sa ibang nasyon, magnitude 7.3 na linog sa Vanuatu, nagwalat nin 14 kataong gadan. Sa lado ng Karawat, terra firma, day pa nakakatana nin panggagana matapos daugon sinda kan Barangay Ginebra Gene King sa PBA 49th season. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpalawas ni Lahar Advisory and Feebox sa Bulkan Mayon dalan sa mga pag-uura na darakan shear line. Susog sa aviso, posibleng magkaiguan ni Lahar o sediment-laden stream flow harani sa mga river channel kan Bulkan sa barangay Meisi, kan Daraga, barangay Anuling, Kirangay sa Kamalig, Barangay Mananila, Masarawag, Mulalbukad sa Ginubatan, Barangay Nasisi sa Legao City, Barangay Mabinit, Asid Mataanag sa Legazpi City, Siriman, Basud Gali sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Base sa Pag-asa Tropical Cyclone Bulletin No. 3, magpapadagos ang pag-uuran dalan sa shear line asin sa southeastern Luzon, Visayas, asin Mindanao, kasabay na ang Kabikolan na pwedeng magkausan in pagbabaha, mud flow, asin pagbulos kan volcanic sediment sa mga salug, asin drainage areas. Padagos man ang monitoring kan Feebox sa kamugtakan ngunyan kan Bulkan Mayon. Iba pang detalles kan Bareta. Nagkakaigwan ng counterflow sa mga lunadan kung kaya minaharalabaon ni Marahay ang pila kan mga vehikulos asin pagkagubot kan trafiko sa Andaya Highway, partikular sa Barangay Tapi, pasisiring sa Lupi, Camarines Sur. Sa entrevista kan DCGB News kay PNP Highway Patrol Group Camarines Sur Provincial Officer Captain Francisco Sales,
pag counterflow kan mga motorista ang mayor na kausa kan trafiko, mantang one-way man ang dalan sa nasabing lugar. Sinabi ni Sales na nagkakaigwan ng pagkagubot kan trafiko sa pagultanan kan alas 11 nin udto sagkod alas 12 mantang alas 9 nin banggi sagkod alas 12 nin maagahon. Katakod kini nangapudan siya sa mga driver kan vehikulo na dae mag-counterflow asin sunodon ang ipigpapautob na mga regulasyones sa tinampo para malikayan ang pagkakaigwan ni halabang pila kan mga vehikulo asin di man makapindyante sa ibang pasaheros lalo na ngunyan na holiday season. Mientras tanto naghaga din immediate engineering intervention ang publiko may kinaraman sa pagrasay kan daga sa Erarom kan Tinampo na parte kan Andaya Highway sa barangay Kabatugan o Kabutagan, Lupi, Camarines Sur dalan sa matinding paguran. Ang road pavement na ini iyo ang pigagian kan mga vehikulo sali sa Manila to Bicol, Visayas, asin Mindanao, pati na vice versa. Sa entrevista kan DCGB News kay DPWH Bicol spokesperson Lucy Castañeda, nagpadaranan nin mga ekipayes an sa indang opisina na magagamit para sa pagbugtak nin steel sheet piles para mapugulan ang pagbagsak kan tinampo sa nasabing lugar. Sayang ipinaluwanag, babugtakan nin mga pambara para dae madagos ang pagkagaba kan tinampo mantang sa ngunyan one lane ang pwedeng agian kan mga motorista o mga vehikulo dalan sa nangyaring road slip asin reblocking. Katakod kani napagkasunduan kan Bicol PNP asin DPWH na pagiyon ang mga light vehicles sa Santa Elena, Kapalonga Road diretso sa Daet, Camarines Norte. Poon ngunyan aldaw para mabawasan ang bilang kan mga lunadan na stranded sa Andaya Highway sa Camarines Sur. Bako sa nangunyan ang mga saralang parking sa kapalibutan kan Legazpi City ang nasasitar asin pigbabantayan kan Legazpi City Task Force kaayusan kundi pati na ang pagdakol na naman kan mga badyaw lalo na ngunya na panahon nin Pasko. Sigun kay Task Force Head Andy Marbella na buminatwa na naman ang presensya kan mga badyaw pag saktong napunduhan o napupunduhan kan jeep bigla na sanang minasarabit ang mga ini kun kaya ang iba may darang sobre para makilimos. Sigun kay Marbella, posibleng nagpuuna naman ang pagluluwasan kan mga nilalo na sa food park sa barangay Bitano asin malusad sa may Villamor Subdivision. Sinabi ni Marbella na ngunya na holiday season yung panahon kuno arin dakol ang presensya kan mga badyaw sa ibang parte kan Legazpi City. Ginibok kan gobyerno provincial kan Albay sa paagi kan Provincial Social Welfare and Development Office asin Department of Social Welfare and Development ang ikatulong pugay tagumpay graduation ceremony para sa mga beneficiaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa Albay Astrodome. Nag-atindir siya nasabi pagtaripon ang nasa 850 mga nagtapos kung pwesto nin 21,000 598 kwalipikadong mga individual base sa pinakabagong resulta kan Social Welfare and Development Indicator. Ang mga nagkagraduar pigmidbid sa sendang triumpo bilang mga beneficiaryo kan 4Ps. Sarong programang nagtatabang sa mga tiyos na pamilya sa paagi kan mga cash grants sa sinibapang suportang pangkomunidad. Target na dublehon kan Department of Information and Communication Technology ang bilang kan mga libreng Wi-Fi hotspot sa Kabikolan bago matapos ang presenting taon. Sigun kay DICT Region 5 Director Rachel Ann Grabador, katuyuan kanina siguruhon na mas takol na pampublikong lugar ang magkaiguan in libre as in accessible sa Wi-Fi. Pigdalauman kan DICT ang
namalangkaw sa kabilugan na 2,936 na hotspots para mapahiwas ang digital access sa mga residentes kan riyon. Ang mga Wi-Fi hotspots makukuha sa mga parke, library, barangay centers, opisina kan gobyerno, pampublikong eskwelahan, hospital, universidad, asin terminal kan transportasyon. Regular man ang inspection kan DICT sa mga lugar na ini para masiguro na padagos ang access kani sa internet. Top 5 sa December 2024 X-ray Technologist Computer-Based Licensure Examination si Noland Ralph Lim Serrano kan Ago Medical and Educational Center o AMEC BCCM Legazpi City na nakakuha ng 80% rating. Si Serrano ang solamenting Bicolano na nakalaog sa top 5 sa nasabing eksaminasyon na ginibo kan Disyembre 12 hasta 13 sa mga iba-ibang testing center sa nasyon, partikular sa National Capital Region, Baguio City, Butuan City, Cagayan de Oro City, Cebu City, Davao City, Iloilo City, Legazpi City, Lucena City, Pampanga, Rosales, Tacloban City, Tuguegarao City, asin Zamboanga City. Mantang nakuha ni Daniel Claire Gutierrez Dimuma kan Notre Dame Hospital and Siena College of Cotabato ang rating na 86%. Sinundan ni Angel May Dulay Almeron kan Wesleyan University, Philippines, Cabanatuan City, 83.50%. Alpha Rangan Saipula kan Notre Dame Hospital and Siena College of Cotabato City, 80.75%. Asin ikapat si Jane April Agorin Siguma kan International School of Asia and the Pacific, Tabok Branch na may 80.25%. Nagpahayag man ni sobrang kaugmahan ang administrasyon kan AMEC BCCM sa onra kan eskwelahan sa pagiging top 5 ni Serrano sa nasabing eksaminasyon, asin inimbitaran ini sa Christmas party sa Desyembre 21 para resibihon ang onra na ipinangako kan sendang presidente na si Dr. Lita Ago. Gadaan ang sarong 50 anyos na lalaking parauma matapos aksidenteng mabangga ni sarong dump truck sa barangay San Antonio, Libon, Albay. Sa informasyon kan mga otoridad, biyahe pasisiring sa barangay Makalyang, hali sa barangay San Ramon, Libon, Albay ang truck, mantang biyahe man sa ibong na direksyon. Ang biktima lunad sa sayang motorsiklo. Pag-abot sa lugar, aksidenteng nabangga kan truck ang biktima kan okuparon kay ni ang linya matapos likayan ang tubig sa dalan. Dalan digdi na tumba ang biktima asin naguyo din haros 30 metros ang distansya hali sa lugar na naging dalan para maputol ang sa iyang walang bitis. Dead on arrival ang biktima kan darahon sa RHU Libon, mantang arestado man ang truck driver na nasa kustudya kan Libon na PNP para sa magkakanigong disposisyon. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kay ni. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho.
Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ini po si Alfred de los Santos kang ang probinsyano party list. Ang Pasko ay sarong panahon ng pasasalamat, buda, pagpadaba. Pipapangadji ko po na magdara ini kikaugmahan, asin paglaom sa lambang saro sa to. Asin magpuon kita kisarong mas magian at maugmang taon. Sarong taos pusong pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa sato gabos. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Sunset. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Sunset. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Sunset, highest rating na proven. Ang sa tuyang Congressman
namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si Fem, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na patabaan ko lang. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Mga padaba kong kay Manwa, ini po ang sa indong servidor, City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Canligao City. Agum ko po si Board Member Dr. Eva Lopez Ribaya, Antad Sedire, kan St. Stephen Optical Clinic, Ribaya Optical Clinic, asin ang Pudtok Bulaluhan sa Kalsada, Ligao City. Ngunya na Pasko, ini ang panahon kan sa tuyang pagserebrar sa kamundagan ni Nenyo Jesus sa sabsaban. Ipamati ta asin ipailing ang banal na kahulugan asin espiritu kan Pasko. Importante ang pagtarabangan asin pagkasararo sa pagpamibi para sa luway-luway na pagbangon gikan sa perwisyo na dulot kan kalamidad. Sa Giraray, ini po ang sa indong servidor, Ligao City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Board Member ng Sigma Lambda Pi, 3rd District of Albay. Kasabay ang sakuyang buong pamilya, asinagom na si Dr. Eva Lopez Ribaya, minapaabot ning magayang-gayang Pasko, asin progresibong bagong taon sa Indogabos. At bukas ay araw ng Pasko. Feliz Navidad! Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muuswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Canyaveral Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa Gabon. Feliz Navidad! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan
An sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi, taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda, tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa, alkalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita, Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Ipinahayag ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, pamayo kan House Committee on Appropriation na suportado kan Kamara de Representantes ang desisyon ni Presidente Bongbong Marcos na ipag-oktaba ang pagpirma sa 2025 General Appropriations Act o GAA, tanganing maangat o maingat na mapag-adalan ang mga probisyones kini. Sigun kay Kong Saldi, nasasabutan ni Marahay kan mga kongresista asin piguumaw ang desisyon ni Marcos na siguruhon na national budget susug sa mga prioridad kan gobyerno. Ang lakdang ini nagpapailing kan kusog kan demokrasya asin kan epektibong sistema nin check and balance sa gobyerno. Dagdag pa ni Kong Saldi ang desisyon kan presidente na ipag-oktaba ang pagpirma sa 6.3 trilyon pesos na budget, patunay kan sa iyang dedikasyon sa pagiging silag asin paninimbagan. Sinabi niyang sa pag-aadal kan proponidong budget maawat kan administrasyon na siguro ang fondo kan nasyon magagamit nin matanos asin responsable. Sinabi ni Kong Saldi, handang makipagtabangan ang Kongreso sa Malacanang sa panahon kan review process. Dagdag pa niya na nakahandang magkoordinar ang Appropriation Committee sa Presidente para lalo pang pagayunon ang budget asin siguruhon na ni para sa ikakarahay kan gabos ng mga Pilipino. Bareta hali sa ibang nasyon. Umanabot na sa 14 katao ang arestrong nagadan kasunod kan 7.4 magnitude na linog na tuminama sa Vanuatu kasuudma. Sigun sa pulisya, kinababilangan ini nin 2 inchik asin mga residentes. Apere sa mga nagkagaradan, sobra 200 katao man anay Bareta na nalugadan sa nangyaring linog. Sa gungunyan, nagpapadagos pa man giraray ang rescue asin retrieval operation sa mga fasilidad na nagaba kung saan nagkapara sa mga natrap. Iyo ang padagos na nakikipag-coordinar sa mga rescuers. Para sa mga commercial establishment, dakol na public buildings man ang buminagsak, kay bana na ang mga embahada, hospital, simbahan asin iba pa. Nagkaparang survivor man ang nailuwas hali sa mga nagrampawag na fasilidad. Sigun sa National Disaster Management Office, dakulang parte kan Port Vila, nawaranin supply ng kuryente, tubig, asin internet connection, kasunod kan makusog na pagyugo-yugo. Sagod ngunyan, nagpapadagos pa manggararay ang aftershock na namamatian kan mga namamanuan kung saan ang pinakamakusog nasa 6.1 na magnitude. Sa lado ng Karawat, nakabelta na sa winning form ang Barangay Ginebra Jenkins matapos na ilang paso ang Terra Firma Jeep sa score na 114-98 sa nagpapadagos na 49th season kan PBA Commissioner's Cup sa Ninoy Aquino Stadium. Nagkamada sa panggagana kan Ginebra si Justin Brownlee na nagkaigwaning 49 puntos, mantang igwang 18 puntos, 6 na assist, asin 2 steals, si RJ Abariento, si Riman,
Troy Rosario nag-ambag nin 17 puntos asin 5 rebounds. Sarong dakulang hagyat para sa Jeans ang pagagana dahil sa kawaranin da Japet Aguilar asin Stephen Holt na pariyong irido. Pinasalamatan man ni Ginebra head coach Tim Cone ang sa iya mga players dahil sa daigay ni pagpiguna na manggagana sinda mas kulang ang sa indang mga players. Mantenido man na daig panggana ang tira firma sa laog nin anom nakawat. Mientras na pinasupgan kan Rain or Shine Elasto Painters ang Magnolia Hotshot matapos na daogon sa score na 102 sanggatos sa PBA Season 49 Commissioner's Cup. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Diyos marhay na pagkagapos asin sa mga taga DCGB, asin sa gapos na taga pakinig asin taga subaybay kan DCGB. Sa ngayon na Disyembre 19, 2024, hindi nang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area na dati pong bagyong si Tropical Depression na si Kirubin ay pigakarkulong na sa distansyang 245 kilometers sirangang kang source of Surigao City, Surigao del Norte o nasa coordinates na 9.8 degrees north, 127.7 degrees east. Mantang shear line naman o salubungan kang paros kang amihan sa kanang easterlies ang nakaapekto sa sirangang parte kang sur kang Luzon. Northeast monsoon o paros kang amihan naman ang nakaapekto sa natatadang parte kang Luzon. Digdis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro ng kalingitan na may kalat-kalat ng mga paguran asing pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang shear line. Ang paros ay moderato, sagkod sa makusog na halis sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kaligatan kang Kabikulan, magiging moderato sundo sa maupol. Pinatay ang agwat ng temperatura, pigila umampoon, 25 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang o nagsirang kasabagong alas 6 o ning pagkaaga. Asin masunop at yan na alas 5:22 ning pagkahapon. Ini sa Malvin Almohela, reporting live, haliligi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Webes. Sa pangarangan mga pagriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Ako po ang nagatod kan Bareta. Edwin Teral na nagsasabing salamat kan sa inong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Ano ang tunay na kahulugan kang Navidad para sa Indo? Madaling madara sa commercialization of Christmas, sa mga regalo, nagkikislapan na mga decorations, masiram na pagkaon.